Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем, тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Федераци бюджетӗнчен пулӑшу. Шупашкарти ача-пӑча поликлиники тӗп юсав ӗҫӗсем хыҫҫӑн хӑй алӑкӗсене уҫрӗ. Индустри паркӗ аталансах пырать. Тӗп хулари «Каскад» наукӑпа производство пӗрлешӗвӗн ҫӗнӗ ҫурчӗ хута кайрӗ. Чӑваш ятне, чысне ҫӗклекен Михаил Кондратьевӑн «Ҫӗр ҫавра юрӑ» кӗнекине пахаларӗҫ. Хӑтлӑ та меллӗ. Паян тӗп юсав ӗҫӗсем хыҫҫӑн республикӑри ача-пӑча больницин поликлиники уҫӑлчӗ. 80-мӗш ҫулсенче хӑпартнӑ ҫурта юсаса ҫӗнетме федераци бюджетӗнчен уйӑрнӑ укҫа-тенкӗ пулӑшнӑ. Улшӑнусене ача ашшӗ-амӑшпе пӗрле республика Пуҫлӑхӗ те вырӑна ҫитсе хакларӗ. Шупашкарти Гладков урамӗнче вырнаҫнӑ ача-пӑча больници экранах мӑнаҫлӑн курӑнса ларать. Тӗп юсав ӗҫӗсемпе килӗшӳллӗн ҫурт ҫивӗчне йӑлтах ҫӗнетнӗ, урайпа маччана, электричество пралукӗсене улӑштарнӑ. Хӑтлӑхпа илем кӗртес енӗпе те чылай тӑрӑшнӑ. Улшӑнусене федераци программинчен уйӑрнӑ укҫа-тенкӗ пулӑшнипе пурнӑҫа кӗртме май килнӗ. Ҫакӑ кунта тӑрӑшакансемшӗн те, пӗчӗк пациентсемпе ашшӗ-амӑшӗшӗн те чӑн парне пулса тӑнӑ. Медицина работникӗсем питӗ кӑмӑллӑ тесе каласшӑн. Унсӑр пуҫне эпир ашшӗ-амӑшӗсемпе кунта калаҫрӑмӑр. Ашшӗ-амӑшӗсем те питӗ кӑмӑллӑ. Кам малтан килсе ҫӳренӗ кунта, хитре пулман. Паянхи куна ҫак хӑтлӑ ҫуртра пӗтӗм майсем пур. Ачасем врач патне ашшӗ-амӑшӗсемпе кӗсӗлраҫ пулсассӑн вылямашкӑн тӗрлӗ тӗслӗ кабинетсем пур. Ача-пӑча сывлӑхӗ пирӗн государство политикинче вӑл пӗрремӗш вырӑнта пулнӑ. Малашне те ҫавнашкалах эпир хамӑр яваплӑха туйса ӗҫлесе пыратпӑр тесе каласшӑн. Паян тӗпрен юсанӑ виҫӗ хутлӑ сиплев учрежденийӗнче пӗчӗккисен сывлӑхне тӗрӗслеме, вӗсене малтанхи пулӑшу пама пӗтӗм услови пур. Эпир кунта паян кӗҫӗн ачанне хӑлхине тӗрӗслеме килтӗмӗр. Пире кунта питӗ килӗшрӗ. Ҫыннисем, ӗҫлекенсем кунта хаваспа кӗтсе илеҫҫӗ. Максим, таса, ҫутӑ больницӑра ачасене те чӗрӗлме те лайӑхрах пек туйӑнать. Республика Пуҫлӑхӗ юлашки ҫулсенче Раҫҫей Президенчӗн резерв фондӗнчен Чӑваш Ене 100 миллион ытла укҫа-тенкӗ килнине пӗлтерчӗ. Вӗсенчен пысӑк пайне сывлӑх сыхлав тытӑмне аталантарма янӑ. Кӑҫал ҫак ырӑ пулӑма тата та малалла тӑсма палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Шупашкарта вырнаҫнӑ индустри паркӗнче «Каскад» наукӑпа производство пӗрлешӗвӗн ҫӗнӗ ҫуртне уҫнӑ ҫӗре те хутшӑнчӗ. Предприяти ӗҫ-хӗлӗпе паллашнӑ май малашнехи тӗллевсемпе кӑсӑкланчӗ. «Каскад» наукӑпа производство пӗрлешӗвӗ Раҫҫейри чи ӑнӑҫлӑ аталанса пыракан паллӑ предприятисенчен пӗри. Шупашкарта 27 ҫул каялла йӗркеленнӗскер электротехника тата машиностроени отраслӗ валли тӗрлӗ хатӗр кӑларать. Вӗсене уйрӑмах транспорт, хими, апат-ҫимӗҫ тата нефтьпе газ промышленноҫӗнче усӑ кураҫҫӗ. Хӑш-пӗр продукцие урӑх ниҫта та тупаймӑн. Ӑна Чӑваш Енре ҫеҫ хатӗрлеҫҫӗ. Электротехника кластерӗн предприятийӗ производство хӑвачӗсене ӳстерсех пырать. Ҫак тӗллевпе Шупашкарти индустри паркӗнче ҫӗнӗ лаптӑксем йӗркелеҫҫӗ. Сӑмахран, 4000 ытла тӑваткал метр лаптӑк ҫинче сакӑр цех вырнаҫӗ. Унта пластмасса, ҫавӑн пекех тӗрлӗ тимӗр-тӑмӑр тирпейлӗҫ. Вӗсем 2020-мӗш ҫулччен тулли вӑйпа ӗҫлесе каймалла. Ҫапла майпа предприятире продукци калӑпӑшне ӳстерме, 276 ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗ йӗркелеме палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Александр Петров. Трактор завочӗсем концерн предприятисен ӗҫӗ республикӑн социаллӑ пурнӑҫӗпе экономикине пысӑк витӗм кӳрет. 7000 ытла ҫын вӑй хуракан пӗрлешӳ юлашки ҫулсенче йывӑрлӑха кӗрсе ӳкнӗччӗ. Телее, пӗлтӗрхи раштав уйӑхӗнче Ростех патшалӑх корпорацийӗ ӑна хӑй хӳттине илчӗ. Унтанпа лару-тӑру ырӑ енне улшӑнни палӑрать. Валерий Вострушкин Промтрактор пӗрлешӳре 35 ҫул ӗнтӗ тӑрӑшать. Унччен заводра пӗр уйӑхра 160 трактор туса кӑларнӑ пулсан, халӗ 15-20 ҫеҫ. Куншӑн питех кулянмасть Валерий Григорьевич. Малашне лару-тӑру йӗркеленсе каясса, производство хӑвачӗ ӳсессе шанать. Эпир шанатпӑр, что завод ӗҫлесе каять. Тракторсем хамӑр государство валли пуҫтарса пыма пултаратпӑр. Халь пирӗн вӑл ҫӗнӗ тракторсем та халь Волгоградра килчӗҫ. ТГ-90-сем пуҫтаратпӑр, сельхозмашинӑсем. Вӗсем тоже вроде бы ӗҫлеҫҫӗ, только производствӑна пысӑклатмалла анчах пирӗн. Промтрактор пӗрлешӳре паян 3 пине яхӑн ҫын тӑрӑшать. Саккассем нумаях мар пулнипе вӗсем эрнере тӑватӑ кун ҫеҫ ӗҫлеҫҫӗ. Техника туянакансем ыйтнипе пуш уйӑхӗнче 230 миллион тенкӗлӗх 19 трактор тата виҫӗ комбайн пуҫтарма. кӑларма палӑртнӑ. Пурӗ вара пӗлтӗр 181 техника туса кӑларнӑ. Саккассене туллин тата вӑхӑтра пурнӑҫланӑ. Сӑмах май, трактор завочӗ кӑларакан техника паян чылай ҫӗршыва саланать. Кунти машинӑсемпе ылтӑн, нефть, кӑмрӑк кӑларнӑ ҫӗрте, унсӑр пуҫне ҫурт-йӗр хӑпартнӑ тата ҫул тунӑ чухне усӑ кураҫҫӗ. Заводра тӑрӑшакансемпе тӗл пулса ыйтусене хуравланӑ май Михаил Васильевич регион влаҫӗ трактор завочӗсем концерн предприятийӗсенчи лару-тӑрӑва сӑнасах тӑма, май пур таран пулӑшма, ҫынсен ӗҫ вырӑнӗсене сыхласа хӑварма шантарчӗ. Тракторсене айккинчен пӑхнипе ҫеҫ ҫырлахмарӗ республика Пуҫлӑхӗ. Техника хӑтлӑхӗ кӑсӑклантарчӗ ӑна. Вӗсене вӑйлӑ та шанчӑклӑ тата меллӗ тунине руль умне ларса тӗрӗслерӗ. Тӑван республикӑшӑн малашне те тӑрӑшса ӗҫлеме пурне те ырӑ сунчӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Александр Петров. Шупашкарти Мускав кӗперӗн иккӗмӗш пайне ҫулталӑк вӗҫлениччен хывмалла. Паян пӗрремӗш каҫӑра хӗрӳ ӗҫ пырать. Ӑна пуш уйӑхӗн 25-мӗшӗччен туса пӗтермелле. Кайран иккӗмӗшне куҫаҫҫӗ. Мускав кӗперӗнче ӗҫсем мӗнле пынипе Чӑваш Ен правительствин ертӳҫи Иван Моторин паллашрӗ. Унпа пӗрлех пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Мускав кӗперне 2015-мӗш ҫул вӗҫӗнче ҫӗклеме пуҫланӑ. Строительствӑн пӗрремӗш тапхӑрне 2017-мӗш ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗнче вӗҫлесе автомашинӑсем ҫӗнӗ ҫулпа чупма пуҫланӑ. Паян вара пӗтӗмӗшле ӗҫсен иккӗмӗш тапхӑрӗ пырать. Халиччен кӗперӗн кивӗ пайне салатса ҫӗнӗ тӗрексем лартнӑ. Паян вӗсене сыпӑнтаракан пӗрремӗш каҫӑ ҫинче ӗҫсем пыраҫҫӗ. Икӗ тӗреке хурҫӑ каркас хурса сыпӑнтараҫҫӗ. Кайран бетон сарса хытараҫҫӗ. Ӑна валли ӗҫ пынӑ вырӑнта ӑшӑ тытса тӑмалла. Вӑхӑтлӑх чатӑр тунӑ. Кунта ӗҫ вӗҫленсен иккӗмӗшӗ ҫине куҫмалла. Пӗтӗмпе вара вӗсем тӑваттӑ. Ҫурла уйӑхӗнче вара подряд организаци ертӳҫи асфальт сарма пуҫласшӑн. Контрактпа килӗшӳллӗн вара ӗҫсене раштав уйӑхӗнче ҫеҫ вӗҫлемелле. Иван Моторин ӗҫсемпе кӑмӑллӑ юлчӗ. Кӗпере туса пӗтерме мӗн ҫитменнине ыйтрӗ. Ӗҫлекенсем вара мӗн кирли веҫех ҫителӗклӗ тесе пӗлтерчӗҫ. Укҫа-тенкӗ ҫеҫ вӑхӑтра килсе тӑтӑр терӗҫ. Президент суйлавӗччен 3 кун юлчӗ. Сасӑлав уҫӑ та саккунлӑ ирттӗр тесе патшалӑх тытӑмӗнче ӗҫлекенсемпе пӗрлех общество организацийӗсемпе юхӑмӗсем хастарӗсем тӑрӑшаҫҫӗ. Республикӑри общество палатинче паян суйлав мӗнле иртнине сӑнакан центр еплерех ӗҫлессипе паллаштарчӗ. Пуш уйӑхӗн 18-мӗшӗнче республикӑра 1000 ытла суйлав участокӗ ӗҫлӗ. Вӗсенче общество штабӗ ҫирӗплетнӗ 2000 ытла сӑнавҫӑ пулӗ. Хӑш-пӗр участоксенче ҫӗршыври общество палатин сӑнавҫисем пулӗҫ. Халӗ участоксенче хатӗрленӳ ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Сасӑлав мӗнле иртнине кашнийӗ сӑнама пултарать. Ӑна валли «Наш выбор» 2018 пӑнчӑ.ру сайта кӗмелле. Чӑваш Енри 300 ытла суйлав участокӗнче видеокамерӑсем вырнаҫтарнӑ. Паха камерӑсем пулӑшнипе ӳкерчӗк ҫеҫ мар, участоксенчи калаҫӑва та итлеме май пулӗ. Ӗҫ хатӗрӗсем тӗрӗслев витӗр тухнӑ. Чӑрмав е кӗтмен япала сиксе тухсан пур васкавлӑ служба та ӗҫе хатӗр. Социаллӑ тетелсенчи хыпарсене те тӗрӗслесех тӑрӗҫ. Чӑваш Енре суйлав кунхине 7 сехетрен пуҫласа хӗрӳ лини телефонӗ ӗҫлӗ. Енчен те сирӗн ирӗксене е саккуна пӑснине куртӑр пулсан 62 35 88 телефонпа шӑнкӑравламалла. Хӗрӳ лини телефонӗ пуш уйӑхӗн 19-мӗшӗнче 8 сехетченех ӗҫлӗ. Пуш уйӑхӗн 18-мӗшӗнче иртекен сасӑлав кунӗнче Шупашкарсем тавралӑха хӑтлӑх кӗртес программӑпа килӗшӳллӗн 18 сӗнӳрен виҫҫӗшне суйлама пултарӗҫ. Чылай сасӑ пухнӑ лапамсене кӑҫалах хӑтлӑх кӗртме пуҫлӗҫ. Чапаев тата электротехниксен скверӗ, Юман кати, Хӗрлӗ тӳрем тата ыттисем те. Пӗтӗмпе бюллетеньре 18 лапам пулӗ. Вӗсенчен хӑшне хӑтлӑх кӗртессине Шупашкарта пурӑнакансенчен кашниех палӑртма пултарӗ. Кун валли ятарлӑ бюллетеньсем тата урнӑсем пулӗҫ. Дизайн-проектсемпе паянхи кун тӗлне хула администрацийӗн сайтӗнче паллашма пулать. Аса илтеретпӗр, тавралӑха хӑтлӑх кӗртес федераци программине иртнӗ ҫул пуҫарса янӑ. Вӑл хулари парксемпе скверсене, халӑх чылай пухӑнакан вырӑнсене ҫӗнӗ сӑн кӗртме май парать. Ҫак пуҫару 2025-мӗш ҫулччен пырать. Ҫавӑнпа та кӑҫал суйланман вырӑнсене ҫитес ҫулсенче палӑртса хӑтлатма май пулӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Галина Титарчук, Денис Ноздрюхин. Шупашкарти виҫҫӗмӗш пуҫламӑш шкулта вӗренекенсемпе Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова тӗл пулчӗ. Пӗлӳ ҫуртне вӑл парнесемпе ҫитрӗ, утса ҫӳремен шӑпӑрлансене депутат кӳмесемпе тивӗҫтерчӗ. Сывлӑх енчен хавшак ачасем ҫӳрекен шкул-садикре 132 ача вӗренет. Ҫурри ытла шкул ҫулӗнчи ачасем. Хальлӗхе вӗсен шкулта куҫса ҫӳреме пӗр кӳме кӑна пур. Ҫавӑнпа та кун пек парне аслӑрах шӑпӑрлансемшӗн уйрӑмах кирлӗ япала. Алена Аршинова ыр кӑмӑллӑ усламҫӑсем пулӑшнипе ачасем валли тепӗр икӗ кӳме илсе килнӗ. Вӗсемпе усӑ курса япӑх утакан вӗренекенсене транспортран шкул патне ҫитме те, уҫӑлса ҫӳреме те май пулӗ. Тухтӑрсем пӗлтернӗ тӑрӑх, юлашки икӗ эрнере инфекци чирӗпе аптракансен йышӗ ӳснӗ. Ытларах чухне ҫак амак ачасене ҫакланать. Ҫавӑнпа та профилактика йӗркине яланах асра тытмалла. Ӑна паян Шупашкарти 3-мӗш ача-пӑча больницинче тӑрӑшакансем тепӗр хутчен аса илтерчӗҫ. Паллах, ӳпке чирӗсенчен чи хӑрушши грипп. Ҫак чиртен упранасси, паллах, паянхи вӑхӑтра вӑл вакцинаци. Кашни ҫул вакцинаци эпир ирттеретпӗр. Кашни шкулта, кашни шкула ҫӳреме пуҫличчен ҫӳрекен учрежденисенче, садиксенче тата кашни хӑйӗн тухтӑр патӗнче, участоксенче грипран вакцинаци илме пултарать. Тепӗр ҫул та ачасем ан чирлеччӗр тесен грипа хирӗҫ вакцинаци ирттермелле. Кӑҫал республикӑри ачасен 75 процентне грипран укол тунӑ ӗнтӗ. Ку, паллах, чи витӗмлӗ мелсенчен пӗри. Анчах та ыттисене те манмалла мар. Сывӑ пурнӑҫ йӗркипе туслӑ пулмалла, витаминсем ӗҫмелле, урамран кӗрсен алӑсене супӑньпе ҫумалла, тулли апат ҫимелле, ҫывӑрма выртас умӗн пӳлӗмсене уҫӑлтармалла. Сахалтан та 6-7 сехет ҫывӑрма тӑрӑшмалла. Грипп алхаснӑ чух халӑх чылай пухӑнакан вырӑнсене ҫӳремелле мар. Нумай пулмасть пневмони чирӗ сарӑлни ҫинчен пӗлтернӗччӗ. Ӑна пула ача пахчисене, шкулсенчи классене хупнӑ тӗслӗхсем пулнӑччӗ. Вӑхӑтлӑх карантин пырать тесе те палӑртнӑччӗ. Паян вара лару-тӑру ҫивӗчех мар пулин те Шупашкарти 3-мӗш ача-пӑча сыватмӑшӗнче тӑрӑшакансем ОРВИ чирӗпе аптракансен йышӗ икӗ хут ӳснине палӑртаҫҫӗ. Грипп паянлӑха пӗрремӗш вырӑна тухсах пымасть пирӗн, ытларах ытти ӳпке чирӗсем нумайланса пыраҫҫӗ. Кашни ҫул грипп вакцинацине процентне эпир ӳстерсе пыма тӑрӑшатпӑр, ӳстеретпӗр те, вӑл чӑнах та пирӗн ачасене питӗ чирсенчен сыхлать. Урамри ҫанталӑк та ултавлӑ. Кӑнтӑрла хӗвел пӑхать, каҫа вара сивӗтет. Ҫавӑнпа та ҫуркуннехи тумтир ҫине куҫма ан васкӑр теҫҫӗ тухтӑрсем. Халӑх чылай пухӑнакан вырӑнта сывлӑх маска тӑхӑнсан та ытлашши пулмӗ. Республика кӑларӑм Валентина Костова, Рифат Фаткуллин, Борис Андреев. Вӑл ӳнер тӗпчевҫи те, халӑх сӑмахлӑхне пухакан та, ҫыравҫӑ та. Сӑмах Раҫҫей тата Чӑваш Ен искусствӑсен тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Михаил Кондратьев пирки. Вӑл тӑрӑшнипе нумаях пулмасть кун ҫути курнӑ «Ҫӗр ҫавра юрӑ» кӗнеки наци вулавӑшӗнче пахаларӗҫ. Урам вӗҫне ҫитиччен. Чӑваш ятне, чысне ҫӗклекен тӗнче умне тухма тивӗҫлӗ кӗнеке. Ҫапла хакларӗҫ кунта пуҫтарӑннисем Михаил Кондратьев кӑларнӑ «Ҫӗр ҫавра юрӑ» кӗнекене сӳтсе явнӑ май. Юрӑ сӑвӑ пуххине турккӑсен манипе, перссен рубайӗпе, яппунсен танакӗпе те танлаштарма пулать. Алран кайми аки-сухи, асран кайми атти-анни. Турӑран, пӳлӗхрен асли ҫук, атти-аннинчен пахи ҫук. Тӑват йӗркеллӗ ҫаврасем чӑваш халӑхӗн кулленхи пурнӑҫӗпе ҫыхӑннӑ. Асӑннӑ кӗнеке атте-анне, ача-пӑча, савӑнупа хурлану темисене курӑмлӑн уҫса парать. Вӑл философиллӗ кӗнеке, тутӑ тӗшӗ пек пуҫтарнӑ вӗсене, вот сарӑ тулӑ пӗрчисем пек, чи чаплисене. Ун пек пирӗн ҫаврасем чӑваш тӗпчев институчӗн архивӗнче нумай упранаҫҫӗ. Вӑл ҫавӑнта пуҫтарнӑ вӗсене. Шелепи те вӗсене пуҫтарнӑ. Хусанкайӑн тилли юррисем те ҫав ретре тӑраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫак кӗнекен пӗлтерӗшӗ калама ҫук пысӑк. Вот унта ӗнтӗ чи чаплӑ юрӑсене пуҫтарнӑ. «Ҫӗр ҫавра юрӑ» кӗнеке чӑваш тӗнчипе кӑсӑкланакан кашни ҫыншӑнах усӑллӑ пулӗ. Ӑна харӑсах виҫӗ чӗлхепе вулама пулать. Чӑвашла тата вырӑсла ҫеҫ мар, акӑлчанла та. Республика кӑларӑмалли Татьяна Раевская, Игорь Зверев. Малалла эпир сире Шупашкара килсе ҫитнӗ шоу пирки каласа кӑтартасшӑн. Унта пӗринчен тепри тӗлӗнтермӗш тинӗс ҫӑлтӑрсем хутшӑнаҫҫӗ. Эпӗ вара Елизавета Зайцева сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Вӗсем ташлаҫҫӗ, юрлаҫҫӗ, ӳкереҫҫӗ тата кӑткӑс акробатика хусканӑвӗсемпе тӗлӗнтереҫҫӗ. Кашни хушӑва шыври артистсем тӗплӗн тӑваҫҫӗ. Паллашӑр, кусем Хура тинӗсре пурӑнакан дельфинсем. Ҫут ҫанталӑкра ҫак дельфинсем пӗр сехетре 25 километр хӑвӑртлӑхпа ишме пултараҫҫӗ. Ҫынсене вӗсем нихӑҫан та сиен кӳмеҫҫӗ. Тренер пӗлтернӗ тӑрӑх, дельфинсем пур хӑнӑхтарӑва та выляса вӗренеҫҫӗ. Юрӑпа Гекко шоури чи ҫутӑ ҫӑлтӑрсем. Пӗр-пӗрне тӗл пулсан сывлӑх сунаҫҫӗ, баскетбола выляма юратаҫҫӗ. Гекко сцена ҫине нумаях пулмасть ҫеҫ тухнӑ-ха. Юрӑ вара 8 ҫул артистра тӑрӑшать. Шоура тепӗр ҫӑлтӑр та пур — тинӗс кушакӗ. Вӑл вара ҫав тери ташлама юратать. Мана дельфинсем питӗ килӗшрӗҫ. Уйрӑмах юрӑ. Вӑл питӗ чӑнкӑ. Кунта эпӗ виҫҫӗмӗш хут килетӗп ӗнтӗ. Кунта тӗнчери чи чӑнкӑ дельфинсем. Мне очень понравилось. Мана питӗ килӗшрӗ. Вӑйлӑ, хӑйне евӗрлӗ. Эпӗ курнисенчен ку чи чӑнки. Сусӑр тата ашшӗ-амӑш хӳттисӗр юлнӑ ачасене тӳлевсӗрех кӗртеҫҫӗ. Хальхинче ыркӑмӑллӑх акцине пурӗ 500 ача хутшӑнчӗ. Кашнийӗ тӑвӑллӑн алӑ ҫупрӗ. Ҫапла майпа шоу кӑмӑла кайнине ҫирӗплетрӗҫ ачасем. Эсир те тинӗс ҫӑлтӑрӗсемпе паллашма кая юлман-ха. Дельфинарий Шупашкарти Амазони этнокомплексра ӗҫлет. Тӗплӗнрех 38 71 81 49 10 17 телефонпа шӑнкӑравласа пӗлме пултаратӑр.